na government services. Piliin ang serbisyo na iyong kailangan mula sa listahan. I-upload ang requirements ng serbisyong kailangan mo. Pumili ng petsa at oras kung kailan nais pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center. I-submit na ang iyong application at bigyan ng pagkakataon na ma-review ang iyong isinumiteng requirements. Hintayin ang QR code para sa kumpirmasyon ng iyong schedule. Makakatanggap ka ng text message para malaman kung naaprubahan ito. Sakaling hindi ito maaprubahan, makakatanggap ka rin ng text message para ipaalam ang kulang na requirements, saka subukang mag-register ulit. Kung nakatanggap na ng kumpirmasyon, maaari nang pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center sa napiling schedule, dala ang QR code at ang mga isinumiteng requirements. Huwag kalimutang dumating sa itinakdang araw at oras ng iyong appointment. Pinapaalala rin na siguruhing may kumpirmadong schedule bago pumunta sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center para maiwasang magpabalik-balik. Simple at user-friendly ang pagpapa-appointment dito. Kaya huwag nang mangamba dahil sa Bagong Pilipinas Presidential Action Center, tulong ay abot-kamay na. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Yes, amusta you, mga kasugbong? Uy, didi ha amon na syudad han Borongan. Natikataghom na iton amon afternoon. Ngani didi tiniyingdan hiton istasyon, didi dapit hiton may Barangay Alang-alang, ngaran hit giutan hit Barangay Tabuk. Inuran, ano, Kuya Eufem? Pero sugad hin talalila. Pero aton ba, o, binatian ha gawak hadton uran? Sumaupay niya na it kangisi hiton mga tanom nga han hadiin pinangunguhaw na kay sagunson maat adton pagpakita han gilas ni Mister Sun nga nasugad hin nalabyaw hi Mister Rain. Sa mga panit kang isa naton mga kasugbo nga mga parag-uma, kay diri ra yana man mimis-ig adton ira mga tanom. So, naibanan an iyo mga trabahoon yana nga afternoon. Tapos adton iyo mga atabay, may-ada ba na tubig? O nagpapabilin la gihap nga nagsasagim, nagmamamara. Balitaw, adi kita hinuton aton pan-Huwebes nga edisyon hiton Kasugbo nga Kahanginan, Abril 30, 30. Ano yana iton iyo ginkakabisihan? An aton mga igkarasi, mga kawani ni Mano Gobyerno, naghihinangpos da makam, ano, adton mga trabahoon. O bangin pa ka mag-overtime buwas, bisan kon holiday, kay may-ada man ira sarabmit. Labi na balitaw ita adi, Kuya Eufem, ita mga accounting office. Ita mga LGU, sagmit hira mag-overtime. Labi na hin may ginlalanat nga mga deadline nga ig-remit ha LGU. Ngada naman hadton remit ha GSIS, PhilHealth, et cetera. Kumusta liwat adton aton mga travelers, adton mga nagbiyabiyahe yana ha kakalsadahan? Ingat-ingat, mga kapatid. Bangin yana medyo mahilis, ano, iton aton kalsada, siring pa hadton mga taga LTO. It's slippery when wet. Balitaw, ingat. Uy, adi Ate Jennifer, watching. Thanks much. And kudos liwat ngada hadto naton mga kasugbong han DSWD Regional Field Office. Ay, ito yung mga young ones, Kuya Eufem. Ita ira mga balita, wato na mga pasirong. Haros mga magurang-magurang la hin tala ni Fiona. Mga taking nga mga young ones, gintuhol kami didi ha syudad han Borongan. Nagkamay-ada hira hin extension hadton una nga hugna han ira pagduhol, distribuir hadton cash relief assistance ngada hadton mga trike driver, di ba, han bug-os nga Eastern Visayas, nagkamay-ada adto hin synchronized nga pagduhol ni Mano Gobyerno han cash relief assistance pinaagi han DSWD. So, may-ada man Waray Udog man hi upod han syahan nga hugna, so may pa hat pinalanat. So, kan pinalanat hin pag-submit hadton mga dokumento para hira mahiupod hini naman nga panhatag ni Mano Gobyerno hin ayuda pinansyal. So, kanina, ati kuno, diri niya second batch. Extension hadton kanan first batch. Nga SRA distribution, magin ano pa mait, an maupay ini hiduhol ngada hadton aton mga trike drivers. So, tanan ini nga mga LGU, an didi ha amon kanan City LGU. Gin-alayon la at an lokal nga pamunuan han syudad han Borongan nga magin kabakyang hadton pag-submit hadton mga ginkikinahanglan nga mga kapapilan ngadto naman o hadton pag-submit ngada ha portal han DSWD hadton mga benepisyaryo. Pero in the end, an DSWD la gihap hadto an hira an may last say kon hira hin-o hadton mga igin-submit nga names nga mga trike driver hadton makaka-receive hadton nasabi nga ayuda pinansyal. So, maupay talaga i-cover ita mga sugahin. Mga cash relief distribution, kay mag-upay it kangisi. Bisan ita background nangisi. Pero Kuya Eufem, an taon may-ada an makaunting mga clerical error. Iyay, asya didto hira an medyo makulimlim adton. Kumbaga, panahon pa, makulimlim ang damdamin. Yun, an aton it my friend. Nga trike driver. Kulawi na la, sir, dito taluyo na, na-smile. Thanks so much, ano, adto na pagpaunlak nga makakuha kita hin pic. Ito rin po, sir, dara-dara pa talaga, Kuya Eufem. Asya it an binubutngan han iton iya mga document. Asya it an folder han sinusudlan hadton iya mayor's permit yun. Aton kasugbo nga trike driver. Arisgaduhan iti, kuya. Damo iti tiya hit. Usa la iti ta iya livelihood. It pagmasada pinaagi tricycle. So, lakip iton hiton aton ig-share yana nga afternoon, 188, 188 po adto hira nga makaka-receive kunta, pero ambot nga ho kay adton iba, in medyo may talagod siya nga clerical error didto naman han payroll, ilabi na hadton ira birth date ngan hadton petsa naman han ira birthday, dida naman hadton ira driver's license. Medyo nag-iimpate. Yun. Nagkukurumparasyon hin mga notes, mga docs. Tapos an UP naman, kudos naman ngada hadton aton mga kasugbong han CSWDO. Pamuno siyempre ni Ate Hazel Ribong para adton mga benepisyaryo, adton mga trike driver, di ba, may mahit kon mga sugahini nga mga payout, dana hit may-ada mga ipapa-photocopy, ta kay sugad nga kanina, sige an pag-inuran-uran, o, tibway gindara nira Ma'am Ribong, adton printer. Siyempre, may dara nga bond paper. Adton ira buhatan. So, nakalibre na, ano, adton mga trike driver, adton pagpa-photocopy, tapos wara na hira maginawas, didto naman ha government complex. So, pero naibanan an income ni Kuya Kurt, kasi Kuya Kurt, Kuya Eufem, naimuyo la ini hiya. May-ada man it niya na kuan da damit hira, na-accept hin pa-photocopying. Kuya Kurt, musta you? Nanay Mirna, naton didi ka-partner. Engineer Coach Eufem. Uy, adi na hira aplikanteng Waray, watching. Maupay nga mapaso-paso nga kulop, Ate Sok. Uy, didi ha amon. In diri na sugad hin kamapaso ngan dara nga sige man iton pag-inuran-uran didi ha am, ngan ilabi na yana nga tikakulop na, medyo tinarutaghom na adton panahon. Oo, kurikis ka dyan, Jennifer. Kinahanglan talaga aton papalanggaon iton aton panlawas para magpabilin kita nga healthy. Yes, mag-share liwat kita hin magiging importante nga serbisyo publiko, sugad man han ginkabisihan, ano, hadton aton mga magbaralaod han syudad han Borongan ngani asya iton aton i-share, uro nina ngan dida naman iton aton pa-news update. Ngan yana, in nagdumara da man hin special session. Kon di kita nagsasayop, ikawalo na iton nga special session. Ito naman Sangguniang Panglungsod. So, makiki-hearing aid kita, balita, makiki-update kita. Ngada naman kanda Sir Abit Acampado, ngada hiton Secretariat hiton SP, ngani nag-share kita, ano, hadton ira man igin-live o coverage dat naman hadton FB page ni Kuya Eman Chusungko. Sana nahiupod na dida pag-iristoryahi adton pundo nga pagkikinahanglanon para maimplementar na, ano, iton fuel subsidy program nit lokal nga pamunuan. Sige, makiki-update na la kita hiton Lunes kan Konsi Ian Galo. Kon wara pa kasi naton kapanamati liwat, nasabi naman nga live, ano, FB live nga pag-cover han Sangguniang Panglungsod special session today. Kay nag-witness da man kita didto naman han gindumara nga panduhol ni DSWD Regional Field Office 8, an ekstensyon han syahan nga hugna han SRA, Cash Relief Assistance. And thank you liwat, uy, karaman aton yana angay pagpasalamatan. Oo, numero uno gad talaga naman hi dear God. Uy, antes kita kumadto ha unahan, si Kuya Eufem, unina na la kita pagpapahinumdom hit nga imo nga pagmamahal. Adi anay. Aton i-greet adton pinalangga nga fatherland ni Kuya Maki, hi Kagawad Ramel Doxy. Yana adton birthday, sureness may pa-birthday-an hi Maki. Sugad man hi Ate Vivian, kagawad it hi Kuya Ramel, didi naman ha Barangay Sabang North. So, hibat sa bilhin adton magpapa-birthday. Uy, adto, nasulog iton uran. Didi ha amon syudad han Borongan, pero danay man Kuya Eufem, ano, binarangay. Didi la hiton hiniyangdan hiton estasyon, didi ha may Barangay Tabuk. Sugad man an aton liwat BFF, dida naman ha City Budget Office, hi Ate Vivian Elardo. Ngan an aton liwat ka FB, hi Ate Linlin Asis. Ngan tanan hadton mga nagbo-birthday yana, happy, happy birthday. Uy, aplikanteng Waray. Diri na didi ha amon sugad hin kamapaso yana nga kulop. Ilabi na nga sige iton tarutaligsik hin talali. Ngani nasiring didi hiton aton daman ag sa bisitahon nga website. Pagtaga weather. An amon didi CDRRMO, City Disaster, uy, adto ba, nasulog hin talali, maupay ini nga ipansalod hit mga simburyuhan, mga batya hit uran. Para makatirok hin tubig. Nasiring didi adton amon City Disaster Risk Reduction and Management Office, may kami 0.6 milliliters nga amount of rainfall. Pero hiya per what? Per second, per minute? Magpapa-tutor kita hin. Wala ni but senior. Ay, baw, nasulog, Kuya Eufem. Chance of rain is up to 15%. And heat index, 24 to 32 degrees Celsius. Balitaw, nasiring naman hi PAGASA, ini nga mga pag-uran nga naeksperyensyahan ngani ha hiluag nga parte hiton aton nasod, yun, asya it ginpakita ni Kuya Eufem. In, dara daw gud in Eufem hadton, eto, easterlies, asya daw gud siring hadton PAGASA, adton magdadara hin mga pag-uran. Bug-os nga nasod, apektado iton easterlies, pero bisan kon sige iton uran, aadto daman, yun, it sadto nga pagtaga-heat index nga infographics, again, papakita ni Kuya Eufem, courtesy po yan hit PAGASA, inasiring hi PAGASA pagtaga-heat index. Dida hiton kamunong-punongan talaga hit kamapaso hiton aton lugar, ha syudad han Borongan, adton posible mahipatik nga pinakahitaas nga temperatura han yana nga adlaw. I think dida man giin hin udto nga aabaton hiton aton lawas in 40 degree Celsius. Yana ngan buwas. Hagiwa naman, an ira yana maeksperyensyahan nga pinakamapaso nga temperatura nga aabaton hiton aton lawas, 42 degrees Celsius, yana and tomorrow. Yay! Ano ni tiya bugto Alan? Dry run na kuno in, ngani Kuya Alan. Dry run hin ano, simba ko. Bisan kon sasagwakon kami hin Kuya Alan, bi, nadi kami hit ngadto. Adi, Digna Baguna, salamat po, ate. Inubra na libre han, ano in, pan-misig, kurikis ka dyan. Nakaka-relate kita didi nga side, maibanan tomorrow. Ngan yana nga evening, ito naton trabahoon kay may balitaw mga tanom, di ba? Digna nga di tala bibis-igan hin aga, kung bug-os nga maghapon, di talaga mauran, tapos masirak, malanit it sirak ni Mister Sun, kinahanglan ta pa hira bisibisan hin evening. Kay kun diri ba, maiirapa it nga tanom. Ngani lakip iton hit mga pahinumdom hit, hadi, iton aton mga Casugbongan Water District. Di ba, iton nga aton, nanmumuna kita, sugad hit akaluy nga pamirik nga makimalinis ini ha bunak. Kakapira na di ko iyo fin panulyas, ikakaupat, ikakalima, it last na naton nga binulyas. Pwede na daw gud naton gamiton hit panmis-ig o ano pa man, o, parte ngani hiton aton mga restroom, paglinis. Ngani, speaking of, wara, sige, uni na ako, iyo fin 5 minutes pa. Kami didi ni pahinumdom hin pagmamahal. Oy, kumusta ngay-an an aton dida mga kasugbong? Yun, asya it syadto nga igin-flash ni Kuya Eufem. Diri flash it restroom, ha? And then this screen, ito naton live streaming. O ngay-an, kumusta naton dida mga kasugbong ha Kagbunga? Ay, ara pa da mainhira. Hito, nagkukuan ini hira hin tubig. Rani man gud kasi hira hiton surok hit, sa iton mga surok hit tubig, water source hit amon water district, BWD, ani ha Kagbunga. Ugaring, yana nga adlaw, han a-30, maghapon daw gud hira nga base ni napaanunsyo han notisya publiko han water district, nakaeksperyensya hin water interruption an aton mga kasugbong ha northern barangays, sa San Saturnino, Tabunan, Maypangdan, Kagbunga, Bayubay, Libuton, ngan Hindang. Pero it maghihigaw man gud hin it Kagbunga, kay dida iras in masulog didto pa it agos hit pressure ba hiton tubig, tungod nga harani man gud hira hiton water source. Dara nga yana nga adlaw hiton Huwebes, may-ada power interruption na didto ha ira. Gin-schedule hira hin brownout han ESAMELCO. So, kuan hira, nagtuno, waray kuryente, waray daman tubig, iyay, saklap. Tungod nga may pagbubuhaton nga pag-clearing, vegetation clearing han linya han kuryente nga nagseserbi naman didto ha Lobo Spring. So, diri hira GM magpapahadug-hadug hadton ira generator. Kay mahal man gud naman yana iton diesel. Diri ada makaka-break even. Di ba, ikaw, UFM, basta brownout, iton aton daman mga water refilling station, dara nga mahal it gasolina, iton diesel, nga itinitibok it ira generator, di daman it hira nag-aabri. Kay ginsasakit daman. Balitaw makuri kay diri daman hira makaka-break even. Makaka, ano na malain, makaka-boundary. Ngada hiton, eto, nasiring didi hi ESAMELCO. Ngada kanina alas 9, ngan kanina alas 4. So, I think tapos na in hiya yana. So, tapos na. So, may na kuryente ngadto naman ha Lobo Spring and water source han Borongan Water District. Tani mga nit mas advance pa it igintasar nga oras. Kasi may man daman hit nira palugit. Nahatag daman it pag sinabing 4 PM, ira pagtansya nga mga kumandanay mas advance pa it mas agap nga natatangpo. So, di na niya naman ngungurisem, adton aton mga my friend. Sugad kan Maria Makiling, didi naman ha Barangay San Saturnino. Sige siya at nga nawarayan na kam hin kuryente, didi naman ha, eto, Barangay Cagbunga Water District ngadto San Pablo. Uy, San Pablo. San Pablo, adto iton Pahungaw Falls, ngadto naman kanda Leyte Factor, kan Tatay Carlito, ngan an mamati hiton ira radyo, DYS Radyo Pilipinas, Borongan. Asya adton apektado hadton brownout. Diri apektado an San Saturnino, Cagbunga, San Pablo, pero apektado naman hira hadton pagtagatubig nga serbisyo. Tungod nga nagkaupod an Cagbunga nga aada iton Lobo Spring water source hit BWD, so waray ngadto kuryente, so waray makapag, ano in, extract hin tubig aton aton mga kasugbong han BWD. So, sugad hit ka importante, ano, iton serbisyo elektrisidad. Ito naman, kadto na la naton, aton na la in pagsurumpayon, Kuya UFM, nga aton mga paanunsyo. At thanks ngada ha Borongan Water District, adi pagtipid hiton tubig. Iba ngani hin yana siguro, digna, adi na uran, dida hita mga alulod, in salod kita hin tubig. Okay na ito ya, basta ipanmirislig la, ipagburunak hit mga siphiran, mga dugnit. Adi, nasiring didi an tips ini para hiton pagtipid hiton tubig. Gamit kuno kita hin balde, hin timba, o hin kadaan man, nagamit kita hin timba, ano, Kuya Eufem, ilabi na hin dida han mga atabay. Kon maglilinis hit sarakyan, an may mga four wheels, mga broom-broom, parunga an gripo kon diri ginagamit. Bisan da man hin magtu-toothbrush kita, makuha la kita hin tubig ngada hiton aton baso, diri nga sige it at toothbrush, sige da man it aton pagpinaawasa hiton gripo. Parunga it gripo hin diri ginagamit, alang. Bisan da man hit may iba ra yan hiton aton nakukonsumo nga tubig para kon di naton gikikinahanglan, an iba naman naton nga mga kababayan in makapagpulos. Kon magamit han restroom, gamit an partial flush para, okay. Tao. Sige, diri nga. Kon ano la it May kasi naman mga restroom nga tagod ti ila it ginkikinahanglan nga tubig. Labi na ini yana nga mga bag-o nga disenyo hin toilet bowl. Pagkolekta hin tubig ginauran. Yes, ka-relate kita hin. Bisan kon may naton hand pump, isinasaruyong ta damay it mga simburyuhan dida hit mga alulod. Paggamit hit panmimis-ig hit tanom, pagbubunak hit mga sipiran, mga dugnit, mga hinis, pagpahaliputa an oras han pagparigo, kon magamit hin shower, iyay. Inanit ak kaluyo nga pamirik. Nakayano naman la it, Sir Felix, it nga tag-usa ka oras an pagbubo. Yata sa kay sugalit, minamagic. Nagamit na la hin tawas. Haliputa an oras han pagparigo. Ilabi na in magamit han shower. But simple, simple living. Diri na in manlulod gud. Gamitan episyente nga sprinkler kon mabis-ig hiton mga tanom dida hiton aton garden. Oo. Para sureness waray makakarag. Maupay man daman talaga hin nagamit kita hin sprinkler. Ano it padalit Binisaya hit regadera. Kay iton tubig nga napatak ngadto hiton aton tanom, diri kinakalasan it gamot it aton mga tanom. Miras kon kabuhi ta ginagamit, natitigda daman it aton pagtatakbo hit tubig, medyo apektado liwat ano iton gamot. Ilabi na hin, diri maupay it epekto nga hit gamot. Ilabi na hin kuan pa, iton aton mga tanom may pagka-delicate. Uy, adan aton ngay-an, my friend. Gin-ipahan kita adton iya sitaw. Take note, Kuya Yufem. Usa la ka, ano in, usa ka puno hin sitaw, pero maupay an kabalayan. Kadamo naman han bunga nga kinahanglan kada adlaw i-harvest. Ambot nga ho kon makakuan kita hin, makasiris. Sabay ganon an mga HUBYA. So, mabibisin gan-at yana, sir, hadton pag-uran, hadton iya mga tanom. Pagtirok hin tubig, ibutang an tubig ha malimpyo ngan may takop nga sudlanan basi malikyan an kontaminasyon. Kurikis. Tapos, id naman nga aton mga gintitirokan hi tubig, ilabi na it nga naka-exposed, kinahanglan na periodic damay. Kumbaga, diri ta la damay hiya pababay-an, diri ta naman it paghihiling-hilingon damay hit paglinisi. Kinahanglan na siguro twice a week, thrice a week, aton lilinisan para di damay it hurunan hit namok. Panmunayan hit namok nga ilabi na it nga namok nga nagdadara hit sakit nga dengue. Permi limpyuhan ito an mga sudlanan, linisan an nakatipig nga tubig kada tulo ka adlaw. Asya na. Medyo kuan kita hin didi. Nakatumbok. Tubig nga mahimo gamiton nga recycled. Tubig tikang han pagparigo. Uy, ho, didto ha Manila, ano ba hin? Iba, may mga lulugar didto nga may labi na in summer, makuri daman iton tubig, may pa hit ginaagwada. An iba hit Kuya Yufem, nakada ka hin dako nga batya. Babagdaw, tapos adton imo mga pinarigo nga tubig, imo gintitirok, gingagamit na, oo, pwede hit mga panglaba, hit mga siphiran, o di kaya kon clear na, paggamit liwat, ano, hit paglinis hit restroom. Kon diri na ura-uran sabon, panmisig daman hit mga tanom. Tubig nga maiha na gintirok, ngan di na maupay it. Okay. Ano aton hin gagamitan hini? Pwede ito hit mga riko nga mga nasyon, mahininira ita pag-recycle talaga hiton tubig nga mga ginamit na para magarugamit ngahaw. Oo. Sige, pero waray pa mi dinhi aton sugad nga teknolohiya kay por lo menos dinhi, hindi pa man gud naton sugad ka problematic. Matag, di pa sugad nga problema, kon suniyan la talaga naton naabata hin mga sugad dihin nga brownout, tapos it water source, apektado it brownout, di nakakapag-extract hin tubig iton aton water utility, o di kaya hin eto, adi may pa daman pa abiso ha aton an PAGASA nga posible kita maka-eksperyensya hin taguraw ha masunod nga mga bulan. Ay, correct. Asya na ini an aton nasiring didi. Ig-reuse an tubig para hit paggamit hiton mga restroom, pagbis-ig hit mga tanom, paglinis hit nga may-ada mga brum-brum, paglaba, oo, hin mga bado, pero it nga mga bado nga mga busag, sugad adi it kaluyo nga pamirik nga flawless it iya hin mga bado, ilabi na it white. Di man gin pwede da man gamiton kay bangda may it maglamiri, ano, iton aton panapton. Gawas na la ita mga siphiran, mga sighiran, hinis, so pwede in gamiton iton pag-reuse iton tubig. Gamit naton hiton, ya, pagparigo, tikang hit paglaba. Kada turo may kantidad, pagtipid hin tubig yana. Bisan ta pa hit may ibarayad. Adi Christina Norumbaba, more power, Radyo Pilipinas, Borongan. Upay nga kulop, Ate Soka. Salamat. May-ada pa kita 8 minutos antes an alas 5. Sana kanina didto naton gin-witnessan nga extension han syahan nga hugna han pagduhol ni Mano Gobyerno ipinaagi han DSWD dinhi ha aton ha Region 8, syempre, Field Office 8. In naresolbar kunta at adton mga talagudsing QUEUFEM nga clerical errors da siguro hadton pag-encode o ano daw la. Kasi, by name dida driver's license, ano it nag-uuna hit? Tuig, tapos month. Sugad parang hingat han payroll, iba na an arrangement. Iya, ita kay ngadi han ID, asya. So, medyo may kaunting pagkakaiba sana na medyo san adto. Anyways, adton mga representante han adto nagdi-disburse han MONAR, mga disbursing officer han DSWD 8, in nakikipagsumpayan hira ngadto naman ha region. Sana ngada antes matapos adto nasabi nga SRA, Castle of Distribution, in kit-an at hin solusyon. Kay amo man gud man hira, siya man gud an ira ngaran, adton ira middle name. Asya la at medyo nagsayop la han pag, dinhi na hadton birthday na wani, adton pag-arrange han month ngan han petsa, sugad hiton. Sige. Pira, kan pa daman hira, diri la usa naton nga kasugbong naka-eksperyensya hin sugad. So, part hira hin 200, pira, 201, an iba hadto ha ira, lina na pagpalista, dida han April 10, kataliwan la, ano, hadton ginadumara nga pandistribuar han 8 han yana nga Abril, ngan dida naman hadton April 13. So, sugad naman ka madagmit adton pag-aksyon han aton mga kasugbong han DSWD, wara daman pagtaud-taud kay take note 13, inalayon na ta, no, in-assist at in-assist adton LGU Borongan, pinaagi hadton City Traffic Management Office, Sir Didit, ano, adto nakatuka, ngan sugad man adton mga taga-TODA president. Binulig da man adto hira. Pag, kay syempre, alangan naman ita, kun it nga haros male nga mga driver, magdididrungan it hita pag, paano, it pagsasubmit hit kapapilan. So, hi TODA president, an opisyal han TODA, an inlayon ni LGU para mas magin orderly, ano, an submission han mga papel. An para ngay-an han mga TODA pres, inalayon kami ni Sir Ditdit makipagsumpayan ha iya kay may pa mga talagudsing nga turuhayon Kay kinahanglan it hiya nagtuturuno, as in. May kudos ngay-an, thank you ngada kan Mano Cristobal, hadton pagpaunlak kanina hadton interview nga nakudos liwat ha iya mano kay nabulig talaga hiya didto, Kuya Eufem, kon hin-o hadton TODA Central hiya, Tricycle Operators and Drivers Association. Kon hin-o pa hadton mga hinsasakupan niya nga TODA, nga mga driver, an, siyempre, nagsabit man hira hin kapapilan. May-ada, pira to, tulo ada nga medyo may problema hin talali. Hadton, eto na ginsabi ko kanina, mga clerical errors. So, nabulig hiya didto pornan o mapapasilitaran. Sige, waray sama hin nagbuburublig kay diri, kon baga, diri nagigin mabug-at it pagsolusyon hiton kon ano man it nga mga problema, mga sugad hat kanina. Ngan sugad ko, ngan parehas liwat adto naton mga taga CSWDO para adto naton mga trike driver, diri na gumasto pa hin pagpa-photocopy, an iba kasi iba na hingangalimot, kinahanglan ngay-an it nga ira mga ID, ira pa iba nga dokumento, i-photocopy. So, didto na mismo hadton venuehan han Esther Distribution. Waray na magginawas didto naman han gym. Dida na la, nag-uuran pa naman kanina, then wara pa hira gumasto. Kay may-ada man it bayad it pagpapa-photocopy. Ngaran hiton pagseserbisyo publiko, ang tanong, may panahabol, may pa ba kuno another extension? Ba, ambot ngahaw hit. Maabiso na la it iton DSWD Regional Office 8. Tahala, maghinay-hinay na kita hin pagsalibadyo kay 2 minutos na la. Alas 5 na. Hala, wala man ngani naton katukrihan naton mga my friend nga nagbi-birthday yana. Sige, dida na kan iyo Ate Daisy. Mag-bubble room man ka, magsasarayaw hit pinakahiluag nga dance floor na Universe, Ballroom ng Bayan and more. Ang ngaran po ito namon SM, kan Ate Ruth Rivera Abunda, kan Chef T Cudes, kan Kuya Buboy, uhi adi, nahabol pa hi Lord Rapis Sabat, maupay nga kulop ate, hiton nanmamati hiton iyo radyo. Salamat, and where are you, Lorly? Ngan sugad man, eto, digna, kakarelate kita didi nga side, hit nga im concern. Maupay kay tinauran, basta diri la daman ura-ura. Nagkakalumos daman it mga tanom. Gratis it nga panmisig, tikang naman ha kalangitan. Pero antes kita sumalibagyo, magbabalita la anay kita ha news update. Ngan an aton nagsi-share nga balita, an ginkabisihan, gintratar han mga magbaralaod han syudad han Borongan dida hadton ira ika-44 nga sesyon. So, diri na hiya pinakauri, regular session. Iba la daman it pag-ihap hit regular session ngan special session. So, an ira hini gintratar sa aton ig-share, dida naman hini nga aton gin-andam nga balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Regular session han Sangguniang Panlungsod han Syudad han Borongan nga pinangunahan ni SP Member Maria Rose Dasa, gindumara ha SP Session Hall ha syudad han naglabay nga adlaw. Hini nga sesyon upod han panguna gintratar han konseho an pag-aprobar han iginproponer nga ordinansa, an ordinance declaring the Borongan City Government hymn as the official hymn of the city government and requiring all local government offices, public and private educational institutions, organizations within the city to sing or play the said hymn during flag flag ceremonies, official programs, and other appropriate public gatherings nga panguna iginduso han Committee on Tourism, Culture and Arts nga chairperson hi SP M. Daza. Iginpasa liwat han mga magbaralaod an request nga resolusyon han buhatan ni SPM Attorney Kathleen Cainday, resolusyon nga nagtatagusya, nagrerekognisar kan Miss Grazel Rado Dacuno, residente hit Barangay Campisawa, Syudad han Borongan, ha pakakab-ot han ika-10 nga pwesto han Abril 2026 nga Midwifery Board Examinations nga nagkikilala liwat hit Eastern Samar State University o ESSU ug hit College of Nursing and Allied Sciences hit unibersidad han ira kontribusyon ha pakaproduce hin outstanding Borongan professional. Ngan gin-aprubaran pa in tagsa nga resolusyon nga naghahatag hin otoridad han LGU Borongan nga ginrepresentaran ni Borongan City Mayor Jose Ivan Dayan Agda nga sumulod ngan magpirma hin MOA, Memorandum of Agreement, ha San Mateo National High School ug ha Pinanag-an National High School nga ginrepresentaran ni DepEd Borongan City Division Superintendent Gorgonio Diaz Jr., kasumpay hit konstruksyon hit ginkikinahanglan nga imprastruktura, procurement hit educational resources, operation ug maintenance hit pasilidades, ug provision hit sweldo hit teaching and non-teaching personnel, ngan iginpasa pa han Konseho in resolusyon nga nag-aaprubar han pag-transfer hin sports supplies han LGU Borongan ngadto ha Santa Fe National High School nga nagkakantidad hin haros 34 mil de pesos. Para sa Bagong Pilipinas, Sok Aberia, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Borongan. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas News Update. Serving the Republic of